Ibiziintsuku ezinzima kubahlali base-Summerstrand. Apha kulapho kuhlala khona abafundi bakwidyunivesithi Nelson Mandela. Le ndawo ikufutshane naselwandle, ikwalikhaya kwizindlu zokulala abatyeleli. uShinawomat ongumnini wendawo zokuhlala uthi ujikise abatyeli abaninzi kule veki edlulileyo. For the majority of bed and breakfasts, they haven't had generators put in, so it's been a case of needing to know when there will be electricity so you can let guests know. Abafundi bathi ukucinywa qho kombane kwenza kube nzima ukufunda. I just started using my laptop, and now because there's no lights, I haven't actually properly studied since Friday, because that's when the blackout happened. Abahlali bathi banoloyiko lokuba ukucinywa kombane kungachaphazela ukunikezelwa kwamanzi ngumasipala, kodwa umasipala uqinisekisile ukuba oku akuzokwenzeka. Gonna be seeing any disruption in our water supply, reason being that most of our bulk installations, meaning pump stations and treatment facilities, are exempted from load shedding. Luyavakal'ulwamvila, Iindaba ze-SABC, eGqeberha.